Jû bize. Jû kerî bena mêl bena, sil kena, pişkulî kena. Tabii. Ha, kena berbat. Ha, şina cayê xo cayê digiş kena. Şima Akrag komple digiş kirê. Yên işte ma şima imar planlı, programlı, jû dewe virazim. Nê, bu ne, tamam. Nê vatandaş şexsî. Tamam. Nika çê ma haklı, yani weş weş nê fikrê mi. Weş o jî. Dew komple hewazê, yên işte imar planı virazê. Ha? Tabii. Tamam. Muqawini millet feqîr e. La feqîr e, şima şinê camî virazên, hindê çî şima camî viraşta, apartman. Aleyküm selam, merhaba. Merhaba, kamera. La çi Akrag, çi hana camî apartman gunî? Yani çiçî gerek karse o yo. Ti vanê ma na dînî ra zaten xeyr nêdî. O mi ra xeyr, ma xo rê a dînî ra bixeyr. Şima uca ra amê, şima durumê xo ra rayan zanê. Ewala, ray berbat ê. Muhîm olan enê ma ilk sokağı, kuçe ya. Ne kuço? Ma aysena. Îna göstermiş kirê, ma so. Îna göstermiş kirê, îna bu. Tamam. Şima senî camî rê parayı arê kardê gunê. Şima gîzê xo rê parayı nêarê kenê? Şin camî rê arê kenê. Camî şima arê. Allah için yo. O zaman Allah bêro. Sen gerekirsen bêrê ihtiyaç, işine ihtiyacê xo camî ti jî vînenê. Çira? Camî her kesî rê yani. Şin camî zaqo kena. He. Şirê xo. Nê, nê. Camî, yani tuvaletê camî. He. Ganî sokağı şima, bo mi ra, no. Ya şima vero, vero. Tamam, aşım. Ona mi dim bê ha. Vallahi berbat ê. Niya, mühim olan ki, hey. Berbat ê? Tabii berbat ê. Muhtar şima, muhtar se keno? Buna bibin. Ha? Allah Allah. No çi hal o? Cor daha kötü yo. Şima serê camî, serê malim çend parî day camî rê? Camî rê? He. Ma sarê no ma xeftîyeme. Çend day tahminen, şima çend day? Günlük ma xora çiçî esto, xora belû ma çiçî ya. Ha. Şima day? Ey ma qe nêdim, nêdim jî. Ma tamam, sen haklı de. Bon, bon, şima çiqas da uca se, nîmê ci bizênê kuşan, tiya beno pak. Yani nîmê ci, nîmê ci, nîmê ci. Ez ben şima rê yardım kem. Kaymakamî ra vano. Raya xo da ma heqêna qemarê ya çi. Tamam. Ma şima rê yardım kem bo mi ra. Ez kaymakamî ra vano dilekçe yazı keno şima rê dano haber. Haberê şima jî keno. Yalnız şima tum tum a dînî rê megroyê. Hem na dînî, na dînî jî Allahî viraşta. Winî ya? Winî ya. Tabii, kuçanê xo parî arê kirê virazî. Kuçanê xo ma xo ra nêşem aileyê xo işlemiş kim, merdim esto bo mi ra. Hiç gelirê ci çinî yo, 10 tenê kulfetê ci nî. 10 tenê kulfetê ci nî, şima senî ya camî viraşta, nî virazî. Terlik yo. İşte o gelir. Tamam, nê kanalizasyon? Kanalizasyon şart o. Devlet karşılıyor. Kanalizasyon şart o. Ha, vallahi şart o, kanalizasyon. Allah razı olsun, devletimiz olmasa hani yani ne duruma geleceğiz. Nê, ma rê Zazakî vaj. Na kanala Zazakî ya. Ey Zazakî ya, ora bu devleta ora ma esta. Tamam. Kuvvetli ya, güçlü ya. Ha, nêvirazena? Nêvirazena? Kanal nêvirazena? Ya virazena, çi nêresena? Asa vana, vana mîza xo mekirê vana. Vana tuvalet meşêrê, va winî ve şima. Îmkan îna dest, devlet ama güçlü ya, ha, ma vam. Ya devlet güçlü ya, bu mira vêşî devlet yağ mekirê. Devlet suçlu ya. Devlet va tiya ro bêro virazo. Va virazo. Wina, ene, qeçekê gunanî tu ra eştenê. Ez nîyo berî cimusnî qaymeqam, wa bêro viraz. Tamam bre. Hadi xatirê şima. Ama devlet de. Haram senîn a? Ak pencere, aç, ak. Tamam, o da bibo. Ma mird nêvem yanî. Ama bo mira. Bo mira, çi gunayîna, bo şima senî şinê parayı arê kenê, camî virazên, şey parayı akrê, ney jî virazên. Tamam? Şima na dînî îhmal kenê. Şima parê vamo berdo dayê camî. Panc qatan, 10 qatan de mina îş nêbeno, vallahi virazim hakima. Olsun. Şima başte kar se? Jew înşaat ma virazim, 10 serrî nêşe fayîlet kim. Na jî. Înşallah beno. Bono pirdê şima hebirmanî mi dilekçe yazî kerdî û virazîyeno. Ya. Allah şima razî bo maşallah. Va nêva? Şima de yardımcı. Ti misrasını? Gilî şima yê. Allah razî. Ma dest çîyê çinî yo, mîmoran şima de ma rê yardımcı, destek bi ma îhtîyac. Ti misrasını? Ez sirasına. Tamam. O ku vato Akrag qina kerd ke o zî nîyo ha. Sorum nîyo, çiçî beno va. O lajê xal. Ana ma çira va, ti zanê, tu va ca teng o, nêşim jo herê xo pagirêzime zey qina kerge. Kamera şima îtya nêşina, yani bir kamera kadar da yerimiz yok ha. Ha, ca çinî yo. Ya biraz ne yapalım? Ha, vallahi teng o, hadi ma şim. Ya bê ma şim la ama. Ma şim. Yani her 5 metre, 5, her Tirkî ma vaj. Metran de jew köşe dönüşüyor. 5 metran köşe dönüşüyor. Tirkî ma vaj, Tirkî Zazakî vaj. Yani ma nêvam ki ma rê mesela nîna birjinê fina yenîden virazê. Bo mi ra, ay, o jî beno. O, yani. Jew yabancı yeno va çî ma nêvîno. Tamam, tamam. Vallahi şima haklı. Haklı ma. Her sokak ra ewna akmış bena. Şima jî hevê dest çekin xo tunik. Tamam. Evet. Hewna bolurî wa hukmat bizo. Ya destê ma o ra bo ra mordê ma. Tamam. Destê ma raya ma ya. Nê, nê, şima senî camî rê yardim kenê, têrjî bikerê. Tamam, ez qebul nêkeno winî. Camî rê ma îşçilixê pêro na xo ser. Îhtîyacî ma şima nêkenê. Îhtîyacî bo mi ra anca. Şima camî rê kenê, cawk avênê şima. Îhtîyacî ma se bikim. Îhtîyac her kes mesela aradê xo ma şin kanalîzasyonî piro dim. Tamam, bas. Îşê ci ma keme. Tamam. Ama para yardım. Bo mi, nika fotoajansî bin de mi dukana kardo. Tamam. Lise karşıwa. Fotoajans nêzan? Bêrê ca ma ca sohbet, muxtar jî bêrê ca. Tabii. Şima rê yardımcı ben. Tamam. Dukanê sergî yo ha. Ama gurweyê ma, maksat yardımcı ve. Ti bêja ez bin. Tamam. La, însan birlik bi jew sewar ya. Heme çî keno. Însan deskeyê ma xo bağlamış kim se, şem ju kanalîzasyon piro dim. Însan, bo mi ra, însan, ti vaj ke, dewij xo destê xo day pêse, destê xo day pêse, emiş beno. Nêveno ha. Ma birlik bî jî şima jî ma pey o. Ez şima pey. Tamam, tamam. Ena dewrê vanê Geragosî. Geragosîya Çermûg a. Na dew verî dewa Ermenîyan bîya. Na dew verî zaf qelebalix bîya, nika bîya tayn. Ê keyê cêrînî jê vanê Melayî. Enewe tirkî nameyê ci kardo Fıstıklı. Mostanê ma Dehlû Dirk o. Serbêcêr o, kaşo telî yo, pêro guncêr o. Ma erdê şarî findiqêr o, fistiqêr o, azgilêr o. Sermayê ma di bizêkê jû naleka jew golik o. Hevê qehr o, hevê qotik o. Hevê qehr o, hevê qotik o.